Dzień dobry, dziś film o Deusie 2 i Deusie 1 na cewkach eliptycznych. Widzicie to? Takiej samej wielkości cewki. Pokażę Wam, jak działa Deus 1 i Deus 2 na takim jednym z moich pól testowych, gdzie mam zakopane cele nisko przewodzące w postaci tutaj taki niebieski kapselek. To kawałeczek brązu, chyba 14 albo 15 cm pod ziemią. Taki, nie wiem, 5 mm na centymetr, trudno powiedzieć. Kolejnym celem tutaj będzie 10-groszówka z miedzioniklu, nasza polska. I tutaj na 18 cm również, bo ten cel jest na 18 cm, ten też. Jest to małe sreberko, moneta XVIII-wieczna pruska, z tego co pamiętam. Nieduże, myślę 15 mm średnicy, może 14, 15 bardziej, nie? Krajcarek taki, o. Krajcarek prusaczek, nie? No i dwie cewki eliptyczne, dwa wykrywacze, Deus 1 i Deus 2. No to sobie włączę tego Deusa 2. Myślę, że wielu z Was używa do poszukiwań drobnych celi programu Sensitive FT, czyli programu czuły, pełne tony, i tego programu zamierzam użyć. Na razie są ustawienia fabryczne, które zmienię do takiego mojego standardu dyskryminacji 6. Silencer na razie pozostawię na poziomie 3. Czułość, cewka jest niesamowicie stabilna. Więc może te 96. Fragment Max na razie 89. Reaktywność 3. Myślę, że w tym miejscu tą reaktywność 3 zostawię mimo wszystko. Poza tym chyba tutaj bez zmian. Strojenie do gruntu. Może pierwsze spróbuję się chociaż trochę odstroić od EMI, którego tu nie powinno w sumie być. No dobra. No i strojenie do gruntu. Dobra, to pole testowe zostało tu zrobione dlatego, że teren jest bardzo zaśmiecony żelazem, dodatkowo jest wysoko zmineralizowany, więc bardzo ciekawe miejsce do wykonywania wszelkich testów dotyczących drobnych celi nisko przewodzących, bo zwykle takich celi szukamy w miejscach, gdzie jest dużo ceramiki, cegieł, nawozów, żelaza. Wszystko jest wymieszane ze sobą i tworzy pewien rodzaj gruntu. I taki grunt właśnie tutaj występuje, dlatego tutaj to pole testowe powstało. Jedno z 5, które posiadam. No i tak, pierwszy cel. Jak słyszycie, miejsce jest trudne, można powiedzieć. Cały czas słychać pomruk żelaza. Więc podejście nad pierwszy cel, którym jest kawałeczek brązu. Prawidłowa identyfikacja. Może Wam powiększę jeszcze to. Z każdej strony. Teraz tak. Gdzieś tutaj mam trudne żelazo. Trudne żelazo, które nigdy nie zostało wydobyte, ale jest to żelazo, które fałszuje na kolor. Pokażę Wam, jak wykrywacz będzie działał nad tym żelazem. Z drugiego podejścia. Pytanie do Was, czy byście to wykopali z tą cewką, czy nie. Dobra, to jest to trudne żelazo. Ja myślę, bo ja sobie wziąłem specjalny znacznik, żeby je oznaczyć. Jak go tutaj wydłubę, to go wydłubę.
Nie, chyba jednak nie. Mam, dobra, jeszcze raz. Zaznaczam, że silencer jest fabryczny na 3. No i sobie tutaj oznaczę. Dobra, no to teraz cel kolejny z podejścia. 10-groszówka na 18 cm. Niestety nie udało się wykrywać, czego nie widzi. Dobra, kolejnym celem będzie srebrna moneta na 18 cm. Dobra, no to macie mniej więcej pogląd, jak to wygląda. Jednak mimo wszystko mam przecież do dyspozycji inne częstotliwości, więc Frequency Max 53, strojenie do gruntu, jeszcze raz, kawałek brązu, bardzo ładnie, żelazo, teraz 10-groszówka, która nam nie chciała wyjść. Niestety. I sreberko. Myślę, że nieco lepiej. Ale pytanie do Was. Czy byście to wykopali? Jedziemy dalej. Frequency Max 29. Strojenie do gruntu. Jeszcze raz. Prosty kawałek brązu, żelazo. 10-groszówka. Szuruburu. Moneta srebrna. Podobnie chyba jak na 54. Zwróćcie uwagę, w jaki sposób macham cewką, bo to ważne, że mimo wszystko staram się wyciągnąć tą monetę, ale mi się to nie udaje. No dobra, co mogę zrobić więcej? Spróbuję zaniżyć silencer do -3. Żelazo pewnie będzie żelazem, raczej będzie kolorem dalej, ale może coś się zmieni w wykrywalności celi. Kawałeczek brązu. No i teraz ważna próba, czy myślę, że pewne polepszenie nastąpiło. Mimo że identyfikacja pokazuje mineralizację, to lekkie szczepnięcie jest. Kolejna moneta, która nam nie wychodziła, czyli krajcarek srebrny na 18. Myślę, że znacznie lepiej.
tu nastąpiło znaczące polepszenie i ta 63 to jest prawidłowa identyfikacja tego celu. Jeśli wrócę do tej trójki, która tutaj była, to tej wykrywalności nie ma. No to 0. Już jest znacznie lepiej, nie? 1. Bardzo dobrze. 2. Umiera. Więc ta 1, a nawet 0 nie byłoby głupim pomysłem, bo przy 0 już mam pewną wykrywalność. No tutaj się nie udało mi tego celu wykryć. Ten jest wykrywalny. Jedyne co trzeba było zrobić, to trzeba było zaniżyć silencer. To tyle jeśli chodzi o Deusa 2 i cewkę eliptyczną. Pokazałem Wam, jak to mniej więcej działa. Bardzo ciekawe będzie porównanie z cewką eliptyczną z Deusa 1. No, sam jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Na razie to wszystko. Przełączę się z wykrywaczem. No to teraz pora na Deusa 1 z cewką eliptyczną. Pierwsze co zrobię, to uruchomię program Deus szybki, program fabryczny. Jak wiecie, wykrywacz wracał do ustawień fabrycznych w tym programie. Dyskryminacja 6, czułość. Pierwsze może częstotliwość 31. Myślę, że jest całkiem stabilnie. Reaktywność pozostawię na poziomie 3. Silencer jest standardowo na -1. Jeśli chodzi o ustawienia eksperckie, to wprowadzę tutaj pełne tony, bo podobnie było to w wykrywaczu Deus 2. Grunt 83. Myślę, że te 85 będzie tutaj sensownym wyjściem, czyli nie będzie grunt zaniżony. Będzie na poziomie 85. Jednak jedną rzecz muszę tutaj zmienić. Puszczę go w dyskryminacji minusowej. Nie mylcie tego oczywiście z dyskryminacją klasyczną, dlatego że ten tone break tutaj jest ustawiony gdzieś na 10, więc jak się komuś wydaje, że szuka wolmetalu, no to się głęboko myli i pojęcia nie ma, o czym mówi. No i zaczynam, nie? To jest ten kawałek brązu pod niebieskim znacznikiem. Jak widzicie, wykrywalność jest, można powiedzieć, doskonała, nie? Żelazo. Piękny dźwięk. Tu go troszeczkę słyszycie dzięki finezji audio Deusa 1. Z tego podejścia jest nieco lepiej. Zasuwam dalej. Teraz będzie 10-groszówka, która nam nie chciała pójść. 10-groszówka jest wykrywana bez żadnego problemu. Grunt nie jest zaniżony, więc nie jest to żaden sygnał dziury, dlatego że mam ustawione na 85, a jest tutaj 83. No i teraz sreberko. Sreberko jest wyłapywane bez najmniejszego problemu. Nie ma sensu nic więcej pokazywać tutaj, bo myślałem, by użyć tu swojego programu, który jest programem pełne tony, ale na bazie programu Deep, nie? Ale to nie jest konieczne, dlatego że
że to działa bez potrzeby żadnej tam korekty. No nie mam tutaj ID prawidłowego. Stabilność wykrywacza, słyszycie? Audio również. Tu mam takie trudne żelazo, które jednak jest... O, tu jest ono. Ale to nie ma problemu najmniejszego. No, tak to wygląda. Takie porównanie niedzielne, można powiedzieć, dwóch wykrywaczy. W Deusie 2 użyłem multifrequencji, no bo ten wykrywacz jest jakby stworzony do multifrequencji i z testów, które wykonywałem wcześniej z innymi również stawkami, wychodziło na to, że to multifrequencji działa tutaj najlepiej. No jednak nie do końca, dlatego że prawie można powiedzieć prymitywizm Deusa 1 w pewnych sytuacjach może być lepszym rozwiązaniem i to chyba widzieliście właśnie tutaj. No tak to działa, no i nic tego nie zmieni, nie? Czy mógłbym kombinować więcej? Oczywiście mógłbym w Deusie 2 wprowadzić pojedynczą częstotliwość, ale czy wybralibyście tą pojedynczą częstotliwość do poszukiwań? Bo ja raczej nie. Mając też doświadczenia z tym wykrywaczem, wiem, że te multifrequencji tam działa po prostu lepiej, nie? No cóż tam można było zrobić? Można by tu użyć programu Deep, no jednak mimo wszystko szukam drobnych rzeczy w tym akurat miejscu, dlatego te programy ułożyłem w ten sposób, by były to programy do poszukiwań drobnych celi w terenie zaśmieconym. Dlatego w wykrywaczu Deus 1 jest to program FAST. Program, który teoretycznie uznawany jest przez ludzi jako program płytki. No a w Deusie 2 użyłem programu Sensitive pełne tony, dlatego że jest to program do poszukiwań drobnych celi, takie jakich tutaj są, i jest to program, który powszechnie jest używany do poszukiwań normalnych. Normalnie użytkownicy go używają, wszyscy go chwalą, ja też go strasznie chwalę. Akurat w tym miejscu to nie wypaliło. No takie to jest niestety i czasami tak bywa. Czy Deus 1 jest lepszym wykrywaczem niż Deus 2? No jest to głupota i podejście zupełnie bezsensowne. Bardziej chciałem Wam pokazać pewien niuans i zmusić Was do pewnych przemyśleń na temat wykrywaczy ogólnie, jak one faktycznie działają i że czasami możecie być pewnymi sprawami oślepieni i możecie myśleć o tym, że coś jest idealne, ale tak do końca nie jest. Trzeba nabrać troszeczkę rezerwy do tych testów i porównań pomiędzy wykrywaczami, bardziej zastanowić się nad istotą problemu, niż nad tym, który wykrywacz jest lepszy, a który jest gorszy, nie? Bo to jest bardzo, bardzo trudne i ciężko, tak, że tak powiem, powiedzieć. Nie mam identyfikacji w Deusie 1. Deusa 1 chętniej używałbym w terenach zaśmieconych, gdzie nie potrzebuję tej głębokości. Wiem, że Deus 2 ma tą identyfikację doskonałą, można powiedzieć, naprawdę doskonałą i jest wykrywaczem na cewce 11-calowej bardzo głębokim i na takiego łąkowe poszukiwania w terenach zaśmieconych naprawdę jest to kosa, nie? Natomiast mimo wszystko ten Deus 1 w tych terenach zaśmieconych, na tych polach ornych naprawdę daje radę i zawsze będzie dawał radę. Ja mam sporo wykrywaczy i muszę Wam powiedzieć, że to Deus 2 i Manticore są moimi pierwszymi wyborami. Trzecim wyborem jest Deus 1, prawda? Z 9 wykrywaczy, które aktualnie posiadam, to tak to wygląda. Po prostu Deusa 1 bardzo lubię i go nie sprzedam. Mam dwie cewki do niego, mam białą HVK9 i tą elipsę i uważam, że jest to dobry wybór. Nie kupiłem X35 11-calowej tym razem, mimo że miałem wcześniej, bo wykrywaczem na takie pola
orne, raczej pola łąkowe, można powiedzieć. Jest Manticore, jest Deus z syfkami jednozacelowymi, które sobie doskonale radzą, mają świetną identyfikację i sięgają głęboko, nie? Ale na takie, że tak powiem, zaorane pole, gdzie jest dużo pierdółek, to ten Deus 1 mimo wszystko pozostaje na topie. No, to wszystko w tym niedzielnym filmie. Trzymajcie się, do usłyszenia.